Neges Heddwch ac Ewyllys Da 2017 gan bobl ifanc Cymru. Gwahoddwn ieuenctid ar draws y byd i ymuno gyda ni i alw am gydraddoldeb i bobl ifanc. Rydym eisiau cydraddoldeb. Yn ein cyfleoedd addysgol. Yn ein rhyddid i fyw yn ôl ein rhywioldeb. Wrth ymdrin ag anableddau. Yn ein cyfleoedd mewn bywyd. Yn ein hawliau i ddefnyddio ein hiaith. Beth bynnag ein hil a'n daliadau crefyddol. Heb gydraddoldeb a chydnabyddiaeth o'n hawliau, ceir yr argraff anghywir ohonom ni, y bobl ifanc. Rydym eisiau i'n lleisiau gael eu clywed. Rydym eisiau i'n lleisiau gael eu parchu. Mynnwn yr hawl i bawb fynegi eu barn, ac i bobl ifanc fwrw eu pleidlais, gan ofyn i eraill siarad gyda ni, cyn siarad ar ein rhan ni. Nid oes gennym yr holl atebion, ac mae gennym ein gwendidau, ond rydym yn eu cydnabod ac mae gennym le i wella. Mynnwn dderbyn y wybodaeth gywir. Mynnwn gael ein haddysgu am faterion cymdeithasol, gwleidyddol a rhyngwladol. Trwy anogaeth ac nid gorfodaeth, a thrwy hynny fedrwn ddylanwadu ar eraill. Gyda'n gilydd, gallwn godi safonau ein cymdeithas ar gyfer ein cenhedlaeth ni a chenedlaethau'r dyfodol. A sicrhau taw cydraddoldeb sydd wrth wraidd penderfyniadau'r dyfodol.